abi bir şey soracağım. Şuradan böyle hızlı kaptırsak geçemez miyiz? Şuradan şu atlasana geçersin bak. Bir denesin bence abi. Bir denesin bence. Değil mi? Beni denesin. Hızlı mı kaptırın, yavaş mı kaptırın? Ufak bir rampa yapsak belki. Ama bak lastik şişirmen lazım. Ya da Ceyhan Nehri mi seni Ama kapar? şey yapalım, rampa yapmamız lazım. Attırsak. Bence buradan Reşit atlar. Reşit rampa yapsa karşı atlar mı Reşit? Reşit abi meydan geldi sana. Şöyle rampa yapacağız karşı atlar. Meydan okuma geldi abi. Aha. Evet. Dediler ki Reşit abi atlar. Tamam abi. Reşit atlar. Bir de Oğuz abi de atlarmış. Çok mu derin? Cancım bura çok mu derin? Motoruna geçemez miyiz? Abi boyumuzun biraz altında ya. Allah Allah. Geçerik belki ya.